Ko mātou he, he ohu i whānau tahi mai, ā, he ohu e haere tahi ana i roto i tēnei ao. I tērā tau e hoa tumeke katoa mātou, ā, i pau ngā tīkiti ki te kaupapa i roto i te kotahi hāora. Ka mahara mātou i reira, oh, he hiakai nui i roto i te iwi ki tētahi kaupapa pēnei. Tae mai ki tēnei tau, e ū ana ko tērā hiakai, nō reira, ā, e koa ana te ngākau. Ko tētahi tino kai wā mātou, ā, ko te hiki maitai, ā, ko te hakapakari tinana, mai anō tērā āhuatanga, mai anō i te kura, ka tupu haere, ka tūpono atu ki te nakawhiti, ā, ki tēnei mea ki te crossfit. Nā, ka tupu te pai, ā, ki tērā kaupapa i waenga i a mātou. Ka hua ake te, te whakaaro, ka pai kia whakatūngia tētahi whakataetae Māori, ā, nakawhiti nei, kia tōia mai ko te Māori, ā, ki tōna hauora, ka tahi, ki tōna reo, ka rua. E koia pū, ā, mātua rā kia whai wāhi mai ko tō tātou iwi Māori ki, ki tēnei kaupapa, ā, kia puta he hua, ā, ki a rātou, ā, te hua hauora, he hua reo, ka rua kia noho tahi tātou i roto i te whanaungatanga me te kotahitanga i raro i tēnei taumanu ki ēnei ko Mātaatua. Engari, ā, mātua rā, ā, kia whai wāhi mai tātou iwi, kia kitea he hua ki konei ki ēnei mahi nakawhiti, ka rua ka taea e te Māori ēnei mahi katoa te oti.